Alibonga igama lenkosi Yesu. Hayi andikaniva kakuhle ningaphakamisa nezitulo. Sizawucula nje kafutshane niphakamisa izitulo nisithi nejefu nisithi haleluya. Cela sicule ngafutshane nje. Haleluya. Ayiphelelanga apha. Haleluya. Siyedlula. Athi ke uTata Mongameli lo ungazithanda nje. Salayo siyedlula. Haleluya. Siyabela kakhulu ke bantwana egameni lenkosi Yesu. Ngalomzuzu ngizocela izithethi zethu zilunge bangcwele njengoba sisazi uba xa inkonzo ekunika kunje. Siye sibe nama department onke azoma athethe. Haleluya. Njengoba ke ngokuyinkonzo kaTata lithi besithethi ke ngomama. Amen. Ngoba sizothetha ngoTata abangcwele egameni lenkosi Yesu. Ndicela uqala pha ezantsi ku Sunday school
khona la ntombi kaMama uKenan I'm sorry igama lakhe andibambanga kahle okay sizocela uNzwaki esiqale pha kuye uManzwaki uNzwaki ezomela uSunday school azoke athi qaba athethe uTata uMongameli egameni lenkosi uJesu onamandla Greetings to you all. Standing before you is Mshisane Fuli. I'm about to do a speech as I'm about to admire our hero's work. Doctor, our healer, our role model, our father to us. He has done so many things to our lives. He has been there when we needed him. He is the shield that guides us. He is truly a heaven sent. He makes us to know things that we need in order to be close with God. In the world, there is nothing we appreciate in our life more than his life, because it is a life that is really blessed to bless our lives. Father, we appreciate you. We see your hard work. We love your hard work. May the Lord bless your life with many more happy years and many lives to come. Thank you. Hallelujah. Siyebantwini abatsha abathandekayo. Afunde mina abantu abangenakhwele. Uthi kuthetha umuntu omtsha bangaqhwabi abantu abatsha bame ngezandla kugqiba bamotivate. Uyibone lanto athethe uSunday school apha, uSunday school phaya esithubeni ahlale nje phansi angavakalelwa kwayena. Hayi ke ndithanda ke lonto. Nenibe nephele mani nidwale le red carpet. Sehambile ngokumama noTata nyathelana. Hallelujah. Egameni lenkosi uJesu. Socela ke umuntu omtsha eze ngaphambili kuthiwa ke nguMr Edlula ozothethela abantu abatsha. Hallelujah. Sizamphakamisa ke abantu abatsha sibe nehlombe sike simkhapheni wethu sijikapha. Ke simkhaphe sisijikapha egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
ngiyabulisa uTata uMongameli nomama uMongameli. Ndifuna sibhalonke egameni lenkosi uKristu Yesu. Amen. Inkosi. Amen. Ndithetha egameni labantu abatsha. Endibona uba ke Jokothi nithi laa nto banithetha kwabantwana entethwe ngalungiselelwanga. Nifuna uyibona apha ke ngokuba ngicaba kuthetha zona xa ndithetha kwabantwana. Ndibulela ke elithuba egameni lenkosi Yesu. Amen. Sekutshiwo ke uba ndingwakwadlula igama ke ndicinga abantu abaninzi abalazi make lide ndilitsho uba uSinovuyo wakwadlula kulaa mhlaba wasegquma esiweka. Ndisiwe ndiyakhola egameni lenkosi Yesu. Haleluya. Akukho nto ininzi ke ndizayithetha ngaphandle kokuba ndinokuthi nje ngoTata uMongameli imfundiso zakhe ndicinga uba zitshatshele azinantanga. Haleluya. Uyothi xa ujonga ubhekabheka ubona uba eneneni inqabile imfundiso nje, ukuba inqabanga ayikho. Haleluya. Siyabulela ke sifika apha ubona ubeneneni zilahleka ziqhutywa kakhulu, kodwa ke sithi sawufika apha afika umuntu anikeze direction. Haleluya. Uyabuza uba wenza ntoni, uyafunda wenza ntoni. Haleluya. Ukwenzela uba ufuna indlela ebheke esikolweni ukwazi uba udakancelwe indlela ebheke esikolweni. Haleluya. Ukwenzela umuntu abe nento kwenza. Haleluya. Ndithetha ukuthi siyazibulela imfundiso zikaTata uMongameli. Haleluya. Ziyamphucula umuntu. Haleluya. Xa kuthethwa nge-holistic development nanso ke kumsho xa kuthethwa nge-holistic development laa nto yoba umuntu akhuliswe nkalo zonke, hayi apha ekhaya ihamba phambili. Haleluya. Umuntu uyakhuliswa macala wonke nkalo zonke zobomi. Haleluya. Ndithetha into ethi ke singabantu abatsha imfundiso zikaTata azihambi singaziqaphelanga. Haleluya. Siyaliqaphela kakhulu igalelo lakhe ebomini bethu. Haleluya. Ufika umuntu nyanazibona uba eneneni ndingumuntu nam phakathi kwabanye abantu. Haleluya. Siyabulela kakhulu uThixo angamolulela iminyaka okuphila, amfihle njalo ukuze aqhubeke nokuhlangula abaninzi. Haleluya. Ngokuthi bakanelanga nje ukunikela ngoJesu Kristu. Haleluya. Kodwa uphinde wancama yena. Haleluya. Wamlanda kwelamankondo. Haleluya. Wanikela ngaye kuthi. Haleluya. Siyabulela kakhulu phaa kuThixo ngaye egameni lenkosi uKristu Yesu waseNazaretha. Amadolo etyala. Ndiyayibona into yakhe seyavuka iyavuka uqoma mandimengeke xhopsibeni. Haleluya. Haleluya. Siya komama. Haleluya. Angazi noma nisenoyika nje mama yaphambili. Nisenoyika ngokujikela apha ngaphambili. Ndibabona umamgonya bejika phaa. Hayibo. Siyamama bathandekayo. Haleluya. Siyakhaphana itsho lento. Haleluya. Sinaye umama omdala walapha enkonzweni, umama uSodala, athi abanye sisidawudawu. Haleluya. uSidala. Amen. Sizophakamisa yena le ngoku eze azothetha abangcwele ngenkokheli zethu egameni lenkosi uJesu. Yes.
into endizoyiqale ndiyithethe njengoba ndizothethela umama ndizoqale yam into ngokusecaleni ndizoqale ndiyithi kuqala khamba ndizothetha le nto ndithethela umama ndifuna kusukume oomama bangena apha behlupheka bengenanto ukunxiba bengenantoni nasemizini yakho kukubi bangasukuma bafika apha bebahla sukume nje mabakhawuleze basukume nje oomama bafika apha behlupheka bengenayo nemizi bengenayo nokudla bengenayo apha behlupheka sukume bona ukwenzela uba le nto ndizoyithetha ndiyithethe ebantwini abazondingqinela uba utata wafika kunjalo kuba sukume abantu abafika utata sebelungile funa kusukuma oomama awafika utata behlupheka abanye bengenayo nemizi abanye bengenayo nemitshato nabantu abanjalo bame ngenyama abanye behamba etywaleni funa abantu abanjalo abanye behamba emigidini funa abantu abanjalo ukwenzela uba utata ngendini emanjeyi abanye mama bafika apha bengenazo nezihlangu benxibisa ezazikulu bengulelwa ukubiza mntu ngagama uyazazi bengenazihlangu zokunxiba uba unobuthi uzophiwa u7 fana ucinge xa wawunjalo unjani ngoku utata wafika singakwazi nokunxiba singakwazi nokuthwala singomama wedathi kumsoda uthwele kanjani andikwazi nokuthwala ndikujijitheka wafika utata izistresi zizikhulu nasemtshatweni ndingathetha ntoni nangawe tata ngaba ndithetha ntoni na ngaba yintoni le ndiyithethayo wafika utata kugulwa kuphuzulwa ukuphuzula yonto incinci wafika utata sigula emitshatweni abanye befana nam sigula emitshatweni emitshato ogulayo so use-ICU imitshato yomani ise-ICU sekusela uba kubikho uba hayi sitshiyile ndithethela oomama utata ufike sisezindlwaneni emigidini wasikhupha utata emigidini singaqondi sisithi singaphuma kanjani ebantwini basemakhaya le nto utata ayithethayo ngoku yobufele yemigidi wayithethe fika ayonto ayiqalayo ngoku ukuyithetha asiyothuki intona suke sithi into ayithethileyo suke siyenze ukuba ngabe uselutywala uyatshaya uyagwada utata wafika wasikhulula oomama baninzi ababegwada apha baninzi oomama ababeseqhawukele yimitshato apha bakuthi andiyazi mna noba ndizothini apha noba ndingathetha ndithini nangotata ndizothini ndithethe ndithini ngotata owasikhululayo ezolweni ezazinje kaloku ngoku sineminyaka safelwa ngeminyaka safelwa ngamadoda kodwa sinabatsha bendingumnyayathelo wenzani phaya ngubusini ndilala phaya kulala abantu amakhehlekazi alala ngamakhwenkwe ngendilapho ngendingadodwanga ngendinani ndingazanzi ibhetele nani ngenilapho nancedwa kukukhululwa ngutata hayi kaloku ngesilapho sonke ngesijayiva sonke phaa uyabona njengoba sithanda ngesirhoxo ngesihleli phezirhoxweni ngoku kufanele uba simncome utata abathandekayo sizomncoma tata sizobulela eyona ndiyizelela abo ndizobulela egameni loomama abanye batshatwa ngabayeni babo bahle xa ndibajongile babefike mna ndafika ndibabona abantu ababedlakazela babengenazo neento zokunxiba iititshana iititshana mna ndafika sibona kweli bandla zazihluphekile amakhadi ekwamatshonisa bayayazi le nto ndithethayo babengena amakhadi baphulwa ngutata wafumana utata le mfundiso ayifumana ngoku aphuma amakhadi ematshonisa engenanto zokunxiba kangaba mna ndandingabazi abanye bazititshana ngoba ndandiyodlulo kwam babathuka ngoku sebecela kuthiwa ngoba hayi ke
batata bekuthiwa bayatitsha bengafanelanga utitsha behluphe. Uyatitsha kodwa uhlala etyotyombeni emkhukhwini. Utata wakhupha abantu emikhukhwini. Utata wakhupha abantu emjolweni. Ngoku sekumandi ngoku into benizweni kuthiwa kucela inamba lula le. Hayi namjijiswano sasijijwa thina. Uye nenyanga ungayiphathanga tata wasiphucula. Wafika singaphucukanga wasiphucula. Singezo zinto sihlale xa kwezibaya singabakwazi sistress ukupheka ujodo awuzazi nokuwuphekile. Ngoba kaloku uyagula enhliziyweni. Angazi tata noma ndingathetha ndithini ngawe mna ningafana. Hayi ndinothetha ngawe ngumnxuma ombonekile. Ngeke ndithethe ngawe tata wedwa ngoba umama wakhulula inhliziyo yakhe. Wabulela umama wayizakuthi. Wakhulula inhliziyo wafika wathi ke wena usofike nguseni sodawa kuzulalwa mntu. Akho mntu uzolalwa. Isabuza abamanje ngasuka ngabe encane ngofebe ngumuzi wakamchaza umhlaba. Hayi ayikho lento ihambayo. Kaloku umuntu behamba endleleni uyabhekiswa ngabantu. Ucaca umhle. Wafika utata situpa intubeke ludakeni. Uyavula umuntu wafika emhle apha. Into wafika ongazange avele imfundiso simanzi sithi ake ngosingayeka kanjani yokulo omama bethu omamazala. Hayi thina mina umama wafika wathi masiphume phakathi kwabo wathi Jehova ungakuthi uzosilela sathi uzosibeleki sifuna ukuya emangcwabeni siyocela izinto komamazala. Yo hayi ngeke hayi andiyazi into engayithetha mna tata ukupha. Wafika utata ehluphekile abantu kweli bandla. Ungasiboni tata sesibahle uyasazi ba sivele kuhluphekeni. Singenazo nento zokunxiba. Wasifundisa ukunxiba utata. Siyamunduza ngokubona kani lesitho. Azaziwe izinto zami noma ndinengcaba noma ndinentoni ngenxa katata. Wafika utata wathi umfazi noma kakuhle sodawa ndibisela ngabe twayizela. Ngoba ndikhombisela lonke ndingumkhokheli wasewisile funeka ndikhombise isihlangu sikhophe nesiketi sinesilithi sibonakale ukuba sinoko siphezulwana. Wathi utata ilokho ezantsi andifuna uyibhuda leyo. Ngoba ndazi xa ndizinyusile kuthiwa otata bathenga ngokubona. Ngoku utata wasiphucula bomama. Uba awuyazi lento ndithethayo umama wayithi uhlala esibayeni. Wena uhlala esibayeni ungena nomzi. Ebafana sasihlala phi na tata. Sinexhala xa sithatha usudwendwele imizi yethu usizophuma ezindlini solala esibayeni yena uzolala apha ezindlini akanolala esibayeni uzolala apha endlini njengoba sibukile. Yo yanzima ke le ethi uzosindwendwele uxelele kwamzali wakho uzolala endlini ngoba uphuma ulala esibayeni. Ngabe ndiqonda kolala esibayeni nyanga. Saphucuka tata siphuculile uyasibona nje nawe. Ndingathi nangona ngidibana umyusa iphesi yam pha awunawuqonda uba ihamba. Kodwa ndiyeka ngoba wathi masingamlweli. Wathi utata masingamlweli. Andifuni ukuva mama ngawe. Hayi, noma sebephethwa nenzima ukuthatha utata wethu kuwe. Soze bamfuna isikolo. Hayi, soze bamfuna utata sikolo manje. Sikolo ukuthi ngomama ukuthandaza. Uba utata angawiswa selfene. Ngoba kaloku zizobulala thina. Kaloku nabantwana bethu. Hayi omama masingengenawo sithandaze. Ukuthi utata masivuke ebusuku
ebusuku sithandaze utata lo wethu utata kaloku iintshaba zakhe zingaphezu kwethu sonke. Ewe kaloku utata uyafuneka phaa ekupheleni. Hayi siyabulawa ke ngoku loo ndawo. Siyabona kuloo ndawo mama, hayi siyabulawa, siyabhujiswa. Siyabona kwasodawo kwasokuvaliwe. Ungekho kwamntu uvuliwe kuhle kangako. Ukhuphuza amaqanda ngenxa katata. Sisekhofi. Ngokuthi sisekhofi siyakhofisa. Ngenxa katata. Udiso phaa sinika imfundiso. Utata sasilabantwana bengafundanga siboyika nokufundisa sithi bazofa. Wathi utata wathi masibeleke elikholweni lakhe abantwana bethu bazofunda, bazophumelela, bazaphangela. Abantu abaninzi banabantwana abaphangelayo nangokuba ngenxa katata ethe masibeleke elikholweni lakhe sithi tata siyofundisa abantwana sifuna ukufelwa. Ngoba abantwana basofunda bazofa sifuna ukufelwa tata. Nanamnje sithi ndithi tata ndixolela ndifuna ukufelwa ngobele eqaba ngoba ndifundise. Wathi tata mandibele kwelikholweni lakhe tata ngeke ndikwazi ukuthetha andinokwazi ukuthetha ngani ngoba inkulu into enayenzayo tona into efunekayo into oyithethileyo njengokuthethiswa nguThixo kufuneka siyenze. Wenza ngothi kutata sodawo ethi ubamba isitulo uyowanazo uba kuthethwa ngabazukulwana ubamba isitulo uyowanazo mayizojikwa le nto. Noba kunjani uba ugqirha nomntana ungamphi imali engakanani uzokuthetha uyadlalisa. Amen. Amen. Sizophakamisa otata. Okay, sorry. Sophakamisa igovernment board. Hallelujah. Egameni lenkosi Yesu. Ikwangutata lebantwini. So ke otata bamelwe kule nkonzo yotata. Ikhona kaloku yethu. Yotata. Hallelujah. Kule nkonzo yotata sizophakamisa utata ozothethela igovernment board asosekhosha notata bamelwe egameni lenkosi Yesu. Hallelujah. Phakamisa ke umfundisi utata umvundlela egameni lenkosi Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. I see. Yabulela kakhulu ke ku program director ndithathe ithuba ke ngokusithoba okukhulu ke ndikhahlele ke uTata Bishop nomama Bishop ndibulise ke ibandla lonke URC Unity Revival Center. Amen. Sibulela ke i-revival esikuyo. Silapha ke bathandekayo sizovuyisana. Amen. Sizothi enkosi phakathi kokuba wasithumela umthunywa phakathi kwethu. Kuthiwa ke masibena amazi ndicinga ke sekeyithe yonke uma msodawo. Amen. Hayi uthe yonke. Kodwa ke kubalulekile ke bangcwele ukuthi ebunyamisweni kuhle ukuthi enkosi umuntu xa ekwenzele into. Sizothi ke Tata Mongameli silibandla nathi ke ebunyamisweni on behalf i-governing body yalapha ekhaya. Kuye kuthiwe ke pha esikolweni mamfundisi ndake ndeva okanye ngesilungisa abanye abantwana kwesinye isikolo besithi bayitoyitoyela ukuba ingathi abazikwenza i-farewell. So i-farewell ayilolungelo kodwa nje i-privilege, yinto oyideserve uba mawuyenzelwe ithele. Amen. So ke ngizama ukuthi ke nathi ke siyi-governing body awukho mhlawumbi ke umthetho esingamangalelwa ngawo uba animenzelanga umfundisi i-appreciation, kodwa uyujonge iinyawo zomuntu. Amen. Akukho ukudla apho ungayoma ukuthi hayi awundenzelanga. Unenkosi sijonge indlela zakho enjalo ngoba nceda. So nabantwana ke sisibalungu sithi hayi xa sithanda singanenzeli xa nisiphethe kakubi enyakeni. Akho nto yothi masithi inkosi beningaziphathanga kakuhle. Kodwa ke xa kuthiwa masime si-120 or 150 sithi owethu umfundisi udeserve more than 100% ukuba singathi inkosi. Amen. Nangenxa yezinto, nangenxa yokuvuma oku bathandekayo. Amen. Yazi sizothi enkosi phakathi kokuba wasithumela umthunywa phakathi kwethu. Kuthiwa ke masibena amazi ndicinga ke sekeyithe yonke uma msodawo. Amen. Hayi uthe yonke. Kodwa ke kubalulekile ke bangcwele ukuthi ebunyamisweni kuhle ukuthi enkosi umuntu xa ekwenzele into. Sizothi ke Tata Mongameli silibandla nathi ke ebunyamisweni on behalf i-governing body yalapha ekhaya. Kuye kuthiwe ke pha esikolweni mamfundisi ndake ndeva okanye ngesilungisa abanye abantwana kwesinye isikolo besithi bayitoyitoyela ukuba ingathi abazikwenza i-farewell. So i-farewell ayilolungelo kodwa nje i-privilege, yinto oyideserve uba mawuyenzelwe ithele. Amen. So ke ngizama ukuthi ke nathi ke siyi-governing body awukho mhlawumbi ke umthetho esingamangalelwa ngawo uba animenzelanga umfundisi i-appreciation, kodwa uyujonge iinyawo zomuntu. Amen. Akukho ukudla apho ungayoma ukuthi hayi awundenzelanga. Enkosi sijonge indlela zakho enjalo ngoba nceda. So nabantwana ke sisibalungu sithi hayi xa sithanda singanenzeli xa nisiphethe kakubi enyakeni. Akho nto yothi masithi inkosi beningaziphathanga kakuhle. Kodwa ke xa kuthiwa masime si-120 or 150 sithi owethu umfundisi udeserve more than 100% ukuba singathi inkosi. Amen. Nangenxa yezinto, nangenxa yokuvuma oku bathandekayo. Amen. Yazi ukuvuma ukuba Thixo ndicela uba ningesile. Hallelujah. Sithi ke Tata Mongameli siyabulela ukuvuma oku ukuba uthi Thixo ndigibele. Ugityelwa ke baninzi abasaqhushalazayo. Abanye sibathi baxolela baba ngamageza. Abanye baxolela baba ngathi bayengcwabeni kunoba bangaba esile likaThixo. Kuba esile ke ungena ezindaweni, uhamba ungena emahlazweni,
uhamba uthwalwa ubona uba yindini ngendithi ngoku kodwa into lapha phezu kwam akavuma mandithi siyibona amanxeba sizothi ke ntathi mongameli zonke lezo zinto siyaziqaphela silibali inyaniso emsulwa ukuthi ukuvuma Thixo ndicela ndibe yimbongolo yakho undise akuthanda khona uyathi ke xa izoqala unyaka athi ndiyomamela uThixo uba uthi mandiye kweliphicana seyiva bazalwane uye kwindawo ongazange uyicinge kodwa ngenxa yoba xa ukhwele kule hashi umuntu ongaphezulu aliyazi idirection yehashe ibona nje xa selixhuthwa uba nansi indlela seyibona abanceba alithi namahle ke ngoku le ndizawulimala kodwa liyangena wavuma ke banxele siyayibulela lento and kumele silibandla sithi inkosi bambala abantu abanjalo amen abanye bathi sebevuma umamfundisi sebevuma hayi ke Thixo ndithwale kodwa asixaxa ndizohamba ngendlela yami le kothi manje ngayo ungathi ngiyabona ihashe lisithi hayi kandizohamba kule ndlela iyehlathini kaloku ndizohamba ngale abaninzi ke bathi ngikhwele Thixo kodwa ndizohamba ngeyami indlela umbona ke umuntu othi ndizohamba ngeyami indlela ungena ebandleni lakhe ukuba lo utata emnyasweni eyena wavuma Thixo ndikhwele kodwa le indlela ayiyo kaThixo kukho i-direction awazixela uba mna ndizoyithatha sithi ke siyigovernment body lapha ekhaya sibulela ukuba uvuma uba nehashe kaThixo akukhwele usogqiba uthi Thixo ndikhokhela kuthatha khona abaninzi abefundisi bandla bathi soze bangemka abazalwane kushunyela ivangeli linjalo bazamka namazi bazamka ubazamka mlothi suthetha yonke into ungandikhwela Thixo ndiyavuma ndibe liesile kodwa uba uthi mandibaqhwize uba uthi mandishukutha ngoba sisashunyela isinxibo uthi abazawuhamba asimshumayeli ngakhaya bazawuhamba sinikwe inkobe ezinjalo ayinjalo ngoba zabantu bambalwa ababefundisa abanjalo abaninzi bagade izisu zabo ngoba ubani ke namthethela umvundlela uzamkana eshumi sakhe ubani ke lathi umvundlela makayeke izindlela zakhe uzamka amen baxolela abantu uxabana noThixo unoba bathina abantu siyabonga ke tata kakhulu uThixo sitshilo esinisithethi uba makwandisele iminyaka ebunyanisweni ukuze siye sithi onkosami nabantu abethu bade bakhule baxhamle kwezifundiso xa ndizawuhlala phansi ndithi kwincwadi kaMarko uchapter 4 ngilikhangela nje phaa ko-35 kwake saboniswa phayana kukhona elwandle kwakhona izikhitshana zininzi kodwa kwezi zikhitshana ezazikhona zonke elwandle sinye esasinoYesu ndithi ke akhona amabandla amaninzi futhi abanye baphuma nalapha bayogibela izikhitshana elwandle zininzi ndithi ke isecret engendithi siyambonga uThixo siyitshefude lapha ekhaya ukuba phakathi kweebhoti zonke ezikhona elwandle siyazibona emhlabeni sibonga uba sihambe nalesikhitshane esinoYesu sasisinye ithi incwadi ibalule wayehlela uYesu enqendevile lwathi ke xa luzuqhwithelo bathi awukhathali na Yesu ndithi ke xa ndizibuza kwambishop kwinoba ezinye izikhitshane baye bathini bona ngoba ezi wayekhona uYesu lwafika uqhwithelo elwandle ithi incwadi ibalule kwakukhona nezinye ndithi ke kubuhlungu baselwandle besebhotini engenaYesu engenamuntu ozokhalela kuye ngoba sibonga thina ukuthi le inqanawe esikuyo ukhona umthunywa kaThixo ezisithi xa zibhethe izinto sithi sicela ukuzovisa kuwe mntu kaThixo seyiva bazalwane nansi secret yale isikhishana ukuthi xa ilizwe liphenduka siya sigobe sithi hayi ke njengamuntu obizwe nguNkulunkulu liyazamazama ulwandle besisesingcwabeni ngoku besinikeza impendulo bebekhona abantu esingcwabeni emdeni wasemdeni angithi esithangameni besinikwa impendulo kunikwa abantu kuveza ukuthi njengoba lesikhitshana esikhule sinoThixo nazi impendulo amen wathi omnye umuntu uthe omnye xa ihleba phansi wathi ngasengamthatha nokufundisa esho phambi kwamvundlela ayipha ibandleni lami
uthetha ukuthi uzama ukuveza into ethi hey ndikwisikishane esingena esiempty asizazi izinto betsho pha ezitulweni bathi yemadoda siyaqala ukuvinjwa ezinje azithethwe ecaweni zethu. Umuntu onjalo ke bazalwane uyakudeserve sithi inkosi sithi ke siyabonga ukuhamba kule bhuti ukuba kwesisikishane sikhona nezinye however kodwa azinayo Yesu sobandisho inyaniso leyo kodwa ke ese sibuso simane sithi ukhathalina athi uthi uThixo uthini ayinjalo ngoba ngxe kwakwixesha leCovid sathi kuyaphushwa sema salini bamba kuthweni wathi abantu babengekho ngexesha leCovid wathi umyalezo osuka ekhaya sahamba satshona ezantsi sathi ukhathalina hey nansi iCovid yathi impendulo ningabe naxhala iCovid ayizanga kuni isemayindini hayi basashaya ngithi sabe sashaya sasibheza sabethu umlusi afama yindini. Amen. Ithethe ukuthi kumnandi ukuhamba nomthunywa kaThixo ngoba sithi ke ngoku nansi iCovid kuyafika hayi ningabe naxhala kuba Thixo ngicela uba linesile. Haleluya. Sithi ke dadumongamenzi siyabulela ukuvuma ukuba uthi Thixo ndigibele. Ugityelwa ke baninzi abasaqhushalazayo. Abanye sibathi baxolela baba ngamageza. Abanye baxolela baba ngathi baye engcwabeni kunoba bangaba esile likaThixo. Kuba linesile ke ungena ezindaweni uhamba ungena emahlazweni uhamba uxhwalwa ubona uba yibindini ngendithi ngoku kodwa into lapha phezu kwam akavuma mandithi siyibona amangcebo sizothi ke dadumongamenzi zonke lezo zinto siyaziqaphela silibani inyaniso emsulwa ukuthi ukuvuma Thixo ndicela ndibe yimbongolo yakho undise akuthanda khona. Uyathi ke xa izoqala unyaka athi ndiyomamela uThixo uba uthi mandiye kweliphicana seyindoza abantu uye kwindawo ongazange uyicinge kodwa ngenxa yoba xa ukhwele kulihashe umuntu ongaphezulu aliyazi idirection yehashe libona nje xa selixhuthwa uba nantsi indlela seyibona abantu alithi namahle ke ngoku le ndizawulimala kodwa liyangena wavuma ke bangcwele siyalibulela le nto and kumele silibandla sithi inkosi bambala abantu abanjalo. Amen. Abanye bathi sebevuma umfundisi sebevumile hayi ke Thixo ndithwale kodwa asixela ndizohamba ngendlela yakho le kothi manje ngayo ungathi ndiyabona ihashe isithi hayi kanti izohamba kule ndlela iyehlathini kaloku ndizohamba ngale. Abaninzi ke bathi ndikhwele Thixo kodwa ndizohamba ngeyami indlela. Umbona ke umuntu othi ndizohamba ngeyami indlela ungena ebandleni lakhe ukuba lo utata emnyasweni eyena wavuma Thixo ndikhwele kodwa le indlela ayiyo kaThixo. Kukho idirection awazixela uba mna ndizoyithatha. Sithi ke siyigameni kude lapha ekhaya sibulela ukuba uvuma uba nihashe kaThixo akuphele usogqiba uthi Thixo ndikhokhela kuthatha khona. Abaninzi abefundisi bandla bathi soze bangemka bazalwane shunyela ivangeli elinjalo bazamka namazi bazamka ubazamka mlothi suthetha yonke into ungandikhwela Thixo ndiyavuma ndibe linesile kodwa uba uthi mandibaqhwise uba uthi mandishukutha ngoba sisashunyela isinxibo kuthiwa bazawuhamba asimshumayeli kakhaya bazawuhamba sinikwe inkobe ezinjalo ayinjalo ngoba zabantu bambalwa babefundisa abanjalo abaninzi bagade izisu zabo ngoba ubani ke ndamthethela umvundlela uzamkana eshumi sakhe ubani ke nathi umvundlela makayeke izindlela zakhe uzamka. Amen. Baxolela abantu uxabana noThixo kunoba bathile nabantu. Siyabonga ke tata kakhulu uThixo sithi lesithethe uba makwandisele iminyaka ebunyanisweni ukuze siye sithi okusam nabantu abethu bade bakhule baxhamle kwezifundiso. Xa ndizawuhlala phantsi ndithi kwincwadi kaMarko uchapter 4 ngilikhangela nje phaa ko-35 kwake saboniswa phayana kukhona elwandle kwakhona isikhitshana zininzi kodwa kwezi zikhitshana ezazikhona zonke elwandle sinye esasinoYesu. Ndithi ke akhona amabandla amaninzi futhi abanye baphuma nalapho
bayogibela izikhishana elwandle ezininzi. Ngelithi ke i-secret engendithi siyambonga uThixo siyitshekile lapha ekhaya ukuba phakathi kweebhoti zonke ezikhona elwandle siyazibona emhlabeni. Sibonga uba sihambe nalesikhishane esinoyesu sasisinye. Ithi incwadi eBhayibhileni wayehleli uYesu enqendevile. Lwathi ke xa luzuqhwithelo bathi awukhathali na Yesu. Ngelithi ke xa lesibuza mabhishophu kwinoba ezinye izikhishane baye bathini bona ngoba ezi wayekhona uYesu. Lwafika uqhwithelo elwandle. Ithi incwadi eBhayibhileni kwakukhona nezinye. Ngelithi ke ubuhlungu baselwandle besebhotini engena Yesu engenamuntu ozokhalela kuye ngoba sibonga thina ukuthi le inqanawe esikuyo ukhona umthunywa kaThixo. Ezi sithi xa sibhekhe izinto sithi hey sicela ukuzovisa kuwe mntu kaThixo. Seyibabazalana nansi secret yale isikhishana ukuthi xa ilizwe liphenduka siya sigobe sithi hayi ke njengamuntu obizwe nguNkulunkulu liyazamazama ilwandle besisesingcwabeni ngoku besinikeza impendulo. Bebekhona abantu esingcwabeni emdeni ngasemdeni amithi esithangameni besinikwa impendulo kunikwa abantu kuveza ukuthi njengoba lesikhishana esikhule sinoThixo nazi impendulo. Amen. Wathi omnye umuntu uthe omnye xa ihleba phansi wathi ngase ngamthatha nokufundisa eshopa uMamfundlela ayipha ibandleni lami. Uthethe ukuthi uzama ukuveza lethi hey ndikwisikhishana esingena esiempty asizazi izinto betsho phakathi ezitulweni bathi yemadoda siyaqala ukuvindwa ezinje azithethwe ecaweni zethu. Umuntu onjalo ke bazabane uyakudisemba sithi inkosi sithi ke siyabonga ukubamba kule bhuti ukuba kwesisikhishana sikhona nezinye however kodwa azinayo Yesu. Sokuba inyaniso le kodwa ke esi sibuso simane sithi awukhathaline athi uthi uThixo uthini ayinjalo ngoba nceke kwakwixesha leCovid sathi ye kuyaphushwa sema salini bamba kuthweni wathi abantu babengekho ngexesha leCovid wathi umyalezo usuka ekhaya sahamba satshona ezantsi sathi awukhathalina hey nansi iCovid yathi impendulo ningabi naxhala iCovid ayizanga kumni isemayidini hayi basashaya ngesabhe sashaya sasibhenza sabethu umlusi afama yedini. Amen. Ithethe ukuthi kumnandi ukuhamba nomthunywa kaThixo ngoba sithi ke ngoku nansi iCovid kuyafika hayi ningabi naxhala ayizanga kumni kodwa kuli yedini uzawuya nawe. Sahlala phansi sazola sangaphithizeli yadlula iCovid ngoba sinomthunywa kaThixo. Amen. Siyabonga ke akakuthizeli umuntu odala kwamzona ukuthi inkosi sizothi ke enkosi uThixo makasigcinele yena ke bathandekayo ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Baba siyabonga ngako konke okwenzileyo nalokho kunye okuhle okuzayo. Haleluya. Besitulo Jerusalem thina mazi Jerusalem akekho ofana naye sidlule apha. Haleluya. Siyabulela kakhulu egameni lenkosi Yesu. Ndiyayiqonda ukubana ukushumayela yini noma kahlaliseki phansi. Kubona xa uzoshumayela kube khona abantu abazawuthetha ababebethetha phambi kwakho ingasuthi unikwe ithi uphelele lixhala. Haleluya. Uvela ungabekho ngebathetha konke akubekho ngoba thina. Haleluya. Alomzuzu ke baqhele ngaphandle kokuthi ixesha sizophakamisa utata wethu utata umfundisi ufukuthwa eze ngaphambili Nkosi yami azotsho umyalezo osuka kuThixo ukuthi uthini namhlanje egameni lenkosi Yesu. Haleluya. Cover me my Lord.
egameni elihle lenkosi uJesu andikhahlele iking nequeen phambi kwethu egameni elihle lenkosi uJesu amen. Ndandizama ndibulisa mama notata befundisi bonke abancedisa uTata Mongameli nezisebenzi bonke nje abantu abalapha namhlanje abazo appreciate Tata. Hallelujah. Ndiyababulisa wonke umuntu nje okhona apha endlini egameni elihle lenkosi uJesu. Andazi ndithini namhlanje because ndidla ngoqina but ndisuke that week today but uThixo uzokunceda ndithandaze dadewethu uthandaze baba wethu siyacela somandla sifubamele emzansi ngomoya wakho namandla sicela ngalowo sicela uYesu Kristu Nkosi yamandla amen. Hallelujah. Hallelujah. Madlungisa ingqondo yami baxele sikwi appreciation sikwintoni ndicela ukwazi sikwintoni ikhona ezweni ukhona uyaziyo ikhona ezweni aphakame nje abemnye oyaziyo uba ikhona ezweni aphakame abemnye singathi akekho kulungile ke sokuncedana ngabangcwele siyevana ya ngoba isingathi aniyazi ngoba ikhona lento niyenzayo ya aniphakami ngamelani ke makhono okokuqala i-appreciation wa igama elithi appreciation ligama lesingesi which means uyolithola kakhulu kumabhayibhile wesingesi Shevan baninzi balwa nayo chabalala appreciation abafuna uyibona abantu abafuna uyibona inkosi afuna ukubona appreciation afuna ukubona abantu bathi appreciation kodwa bamjonga uphethe iBhayibhile lesixhosa uthetha into awayivile angayaziyo so kubalulekile xa uthetha ngegama lesilungu okanye lesisuthu ugijima uyalikhangela eBhayibhileni yesisuthu uthetha ngesisuthu ukuthi appreciation uphinde ulikhangele kulesixhosa awuzuyithola ibekwe ngelindlela Shevan ndenzela aba bantu ke baka TikTok nabantu bezitatus sika WhatsApp ukuze bancedakale ngoba bawuphoswa into enkulu ngento engenamsebenzi yestatus sika WhatsApp alahlekelwa umuntu into enkulu status esiyi-1 sika WhatsApp sitshintshe i-understanding yakhe nalento seyinikiwe itsho iphenduke itolikane ngenye indlela and abantu bazitshintsha izinto zabo kuWhatsApp bayavutha bavutha kakhulu kangoba yakushumayela emveni kwakhe kodwa xa uyumuntu oyifunda iBhayibhile uzoqaphela ukuthi ukuvutha akusekelezelanga zwini likaThixo yingakho iBhayibhile ithi masibacike intomoya bayavutha mama kakhulu abantu baka-WhatsApp and umuntu ohamba no-WhatsApp ne-status ndiyamcelela kuThixo makavule ingqondo kule mihla imihle libi uSathane usebenza ne-social media Satan akaze ukumsila kuwa zothi lento uyihambayo ba ayikho rongo into unazi zothi before uze conference uthunyana i-status esithi akukho appreciation i-status hlothe uthi usiza njengoba wena ugcwele unamali ongayinika inkokheli lithi ke lamsanga suthi fanganinceda ngoba
Sizolamba kuhlutha abanwele ikhona into yokulungisa kodwa singalungele. Mayibonge inkosi. Mayibonge inkosi. uWhatsApp ulahlekisa abantu abaninzi. Ngicela Mthembu. Ngoba ngizofuna umama baba. uWhatsApp ulahlekisa abantu abaninzi. Futhi sibabona apha abalahlekileyo ngoba baphinde bazithome back kwabona zanto. Kanti status somuntu waseZimbabwe azosixhomela thina. This bulls ba ikholwa lethu lase-URC liva ntoni nakulento. Livani kule lisikelelwa yintoni kule nto. Abantu into iqhomayo into kusikelelayo nditsho. And into ifundisa nabanye abantu. And kukho abantu abazongena esihogweni bengathanda bashumayele kodwa na-status ezirongo abasinikeza abanye abantu emhlabeni. Bafundisa into enahlekisayo. Nxa ungaxhomi into. Nxa ungaxhomi kwatsha. Because esa status sakho sasithi sishuma silunganga. Uyathi nale mini sawuzivile wena kufuneka baphinda uxelele bonke abo bantu WhatsApp azilunganga. Ewe kaloku uthi usebenza kanjani. Awuzulunga wedwa bona beshiyeke emva. Ya kuzofuneka uphinde udiye amagcala amakhulu. Zendixoka. Ngoba uyazenza sithi isishuma silunganga. Phinde uyitho loo nto ubele kuhlazo lakho. Ya ngoba niyakuthanda ukuleqa izinto singaqiqwanga. Socela sivula amaThesalonike oqala chapter 5. Nonwabile phofu singayiciki mama umfundlela. Bonwabile abantu. Hayi bakhona abantu bonwabileyo ecaweni. Ndisakulamda. Ndisakulamshini bangcwele siyefana. Into okunayo usuka i-final stage yalento bese niyiqalile Sunday school. Sisemgceni ngoku siyogqibezela siyodemonstrate achabalala lento besithethe. Siphezu kwayo loo nto. Sisaqhuba nayo i-appreciation. Nebe siqale ngayo siyefana kancane. Ukhona kozamfundela. Cela ngifundele chapter 5 verse 12 mama. Awuqala maThesalonike oqala. KwabaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 12. Hloko indaba ithi siphetho nombuliso. Yeah. Verse 12. Ndiyanicela mawethu babekeni abo babulaleka ngenxa yenu. Ethunjwe inkosi ukuba banikhokele baniqeqeshe. Bahloneleni nibathande ngenxa yomsebenzi abawenzayo. Nina hlalani ngoxolo omnye bawethu ongcwele siyabonga ngezwi lakho Thixo wethu onamandla. Babizwi lakho Nkosi yami liyayichitha imposiso. Baba limiso kuhle limiso kulungileyo.